Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, nyiq siq bala kof nan. Iqnan-euq garkawv uqdzan nga laer ngeur nar, muiqdoer tser-eu. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer gui-eu gharduq, Jarlif ardeuv-aq, Maqtaeq sanqbof yawhuiq 23, yawzaq 23-anr nae 31-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Awq-aq tanqkhoq-anr dur-eu zanrdawq khofdawq maeq-eu saqlaq deuq hawr-eu Paqliqsaer deuq-or, nawmaf yanoeq shaq duidui taef-a. Aqjeq mirnae aernar-aq, nawmaf-aq, daema yarshawr, jaqgu luvmyanq yarshawr, heudeuq-anr keuvni Miqyaer-anr tserbymr tiqbymr damq-eu mae. Aerkhawf, zanrdawq khofdawq lafkhoer maeqtaq-euq huiqdui dui-eu dawqdeuq pyeuf-eu, yawtsaq yawdawr jeq, ghawqshaq gaq-eu jeq, yawshuif yawdawr jeq, heudeuq-anr nawmaf maqcaw tae-a. Zanrdawq khofdawq khoerdeuq-anr nawmaf narhaq geuf-eu uqtaf, nuideuq-anr khawf maqngaer ni caw tae paq-aer ghae-eu mae. Garma maeq-eu myavbaef deuq-or, nawmaf aqgaf dzaruir dawr ngae, puqter muv tiq mawr-iq maqbi anr ni dzerdzae-awr, dawrkhawf lawtaw mawrlan-aer myof-anr gar dur-eu mae. Awq-aq tanqkhoq-anr dur-eu zanrdawq khofdawq maeq-eu saqlaq deuq hawr-eu Paqliqsaer deuq-or, nawmaf yanoeq shaq duidui taef-a. Aqjeq mirnae aernar-aq, nawmaf-euq khmqmaq hawr-eu hawqghawv deuq lafnyir paw yawmuiq paq-aer yawshawr taq-euq khawf, lafkhoer paw-aq, nawqdzaq khavdzaq-eu jeq hawr-eu nuikhanr huiq-eu lafkhoer lavzaf taq-eu jeq tiqbyan ni anr-eu mae. Myavbaef-anr dur-eu Paqliqsaer deuq-or, khmqmaq-euq lafkhoer paw laef-eu jeq-anr jeqhuq yawshawr-awq. Khoersawr mirtsa lafnyir paw khawf shawrlar taef-a. Awq-aq tanqkhoq-anr dur-eu zanrdawq khofdawq maeq-eu saqlaq deuq hawr-eu Paqliqsaer deuq-or, nawmaf yanoeq shaq duidui taef-a. Aqjeq mirnae aernar-aq, nawmaf-aq, lafnyir paw hawmuiq-awr, lafkhoer paw shaqyoeq hawr-eu yawbuf taef-aer anr-eu luvboeq laeqpyur taq-euq luvbymr-anr dur-eu mae. Khoerlof-aer durni, aqcawq maeqshi nawmaf lafnyir paw yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuf khawf, lafkhoer paw jaqmyawf maershuir hawr-eu iqbax tiqbyan ni anr-eu mae. Awq-aq tanqkhoq-anr dur-eu zanrdawq khofdawq maeq-eu saqlaq deuq hawr-eu Paqliqsaer deuq-or, nawmaf yanoeq shaq duidui taef-a. Aqjeq mirnae aernar-aq, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq bafpanq taq-euq luvbymr-anr nawmaf gawqmuiq-awr, yawtsaq yawdawr dawr-aer daef yaf-eu tsawrhaq deuq-euq luvbymr-anr hawmuiq ni nawmaf lavsav-eu mae. Nawmaf-euq aqpoeq aqbawr deuq daef-eu zir-anr nawmaf yadaef-eu lawnmr-aq, aqyawfmaf lof-aer maqdaef ni, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq deuq-anr maqsaef laer nawmaf aer-eu mae. Khoermirnae, nawmaf Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq-anr saef-eu tsawrhaq deuq-euq zaqdeuq uvdeuq ma laer, yawqhar yawqha sarkir kamq gar dur-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Uqcif tiq mir-aq, saqlaq tiq ghaq uqduq tanqnymr paw garma can can-aer irluf-eu mae. Khoerngae, garma-anr tawrjoe tiq ghaq miqbeu ciqcaef taq-awr, pyur yurdov lef-awq laer aernaeq-euq mae. Khoernar, pyur yurdov-eu laer lafdi pawqbaev-anr beuq-awr, pyur pawqbaev bif-eu laer ghae ngae, tawrjoe khoer paerkhanq larbav-anr hawngae, saqlaq nga laer hawsiq-awr aer-eu, Awr, nawr-aq saqlaq nga aerlawq lar. Tiqjeq maqngeur-ar, ir-awq laer aernaeq-euq mae. Tanrjoe khoerghaq saqlaq-anr yawzeu baw gar, saqlaq ghaq zanqler-awr tsovler taq-euq mae. Khoerngae, saqlaq ghaq pawqcoer pawqcaf arsiq yurdov-awr, tanrjoe khoerghaq-anr bifnaeq-euq mae. Khoerngae, saqlaq ghaq pawqcoer pawqcaf arsiq yurdov-awr, tanrjoe-anr bifnaeq ngae, tanrjoe aer-eu, Yeqsur kamq shir-awr ghofdaef lar-eu heu yawkaq-anr-aq, yawcoer maqdzaq hawq dzanqluf le, guiqlanq huiq mir-a de laer aernaeq-euq mae. Aqli yawcoer maqdzaq ni janq-eu khoer-aq, Yeqsur ghofdaef lar-euq arnan lafkhoer hawq dzanq-awr, Miqyaer-anr lawrnaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Aermawf-eu jeq-aq, tanrjoe khoerghaq-euq arghaer siqlar-eu garkawv mae. Teumirnae, dawqdaq sanqbof bof-eu ghaq aer-eu, muiq-eu maqmuiq-eu aqyawf dawq ngaeq gar haw-awr nae darja daeqnya-eu uqtaf, jan-eu maqjan-eu dawqtawvluf aqyawf daefgar jawrgar mrgar shargar hawnar-aq, mawrlar jir-euq mae. Yeqsur-euq zir lafkhoer khawf, yanrsanrkhof paw aqyuif geuf-eu deuq khoerlof-aer daefgar Yeqsur siqnya-awr, Paqliqsaer deuq nae mr-euq iqbax panmaeq toeqmaeq-eu lafkhoer, yawkhav khav-aer maeq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, aqyawfmaf maeq-eu tsov-eu dawq-aq, aqcawq-anr garma bican laeq luf-eu uqtaf, yawqha-anr yawqha yawtsaq yawdawr ma laer noeq-eu mae. Aqyawfmaf ngaeq-eu dawq hawr-eu aqyawfmaf-euq lafkhoer paw maqdur ler-aer, mur-eu suir-eu jeq, anrdar shi-eu jeq, arghaer anr-eu mae. Dawq heudeuq-aq, aqdui yawqghaq navluf-eu gharduq khawf zmq nya mae. Yeqsur-euq zaqlanr pyeuf-eu deuq-aq, aqdui-euq ghoer-eu gaq-eu jeq anr-eu gar, Yeqsur Kali bisiq nya paq-aer ghae-eu mae. Aqdui dawq ngaeq-eu taef-aer maqngeur-eu, Miqyaer-anr gaq-eu lafkhoer, ghawrmawr khawf Yeqsur-euq gharduq anaeq peuq-eu gar nae gaq-eu jeq yabi hawmawr-euq mae. Guiqlanq shar kar-eu. Saflar yawsanr-or, ngaeq gar taef-aer haw-awr taq ciq gor laf. Miqyaer geufmawf-awr nuikhanr shir-eu jeq hawr-eu, nawq-euq zanrdawq khofdawq-anr ghoe-awr dawrcoeni daef-eu nga lor. Maqngeur nar, yawqhar yawqha taqhuiq nga lor laer maeqnaeq tsovnaeq laf. Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Mr-eu shar-eu jeq-aq, yawqhar yawqha darja daeq-eu muiqdui dui-eu keuka pyeuf-eu mae. Khoer uqtaf, aqcawq-anr khawf bi hawmawr-eu jeq mae. Yuifnyir cawqdeuq-or, Miqyaer lafkhoer tiqpaeq zaq pyeuf-awr tiqmaer nmr taef ma. Tiqdaq zaq pyeuf-awr tiqgar tafler, tiqghaq tirghaq nuigaq bif kar beular. Tsawrhaq pyeuf mirnae ghaqbav-eu jeq jav taef-a. Maqtsaq-eu gar taef nawr hawtsov-awr nae daef nar, Miqyaer mirkhanq huiqlar ni maqmr nya. Miqyaer gharduq yawshaef maqpyeuf nya. Gaq-eu cawq yuifnyir deuq-or, ghaqbav-eu jeq-anr taqhawr. Ghaqbav-eu jeq nar maeqnaeq-awr, maqlaeq ir ghaq maqjawr. Maqmuiq-eu jeq mr-eu tiqpov, tsawrhaq pyeuf mirnae, ghaq baoq jeq jav mir-a taq. Maqtsaq-eu gar taef nawr hawtsov-awr nae daef nar, Miqyaer mirkhanq huiqlar ni maqmr nya. Miqyaer gharduq yawshaef maqpyeuf nya. Gaq-eu cawq yuifnyir deuq-or, ghaq baoq jeq-anr taq hawr, ghaq baoq jeq nar maeqnaeq-awr, maqlaeq ir ghaq maqjawr, maqmuiq jeq mr-eu tiqpov, yawmuiq jeq nae daeqkaq-awr, aertaq-euq Miqyaer dawqkawq, ghoegaq-eu jeq nae gaq yawr, Miqyaer nuima tsaq mae. Gaq-eu cawq yuifnyir deuq-or, ghaq baoq jeq-anr taq hawr, ghaq baoq jeq nar maeqnaeq-awr, maqlaeq ir ghaq maqjawr, maqmuiq-eu jeq mr-eu tiqpov, yawmuiq jeq nae daeqkaq-awr, aertaq-euq Miqyaer dawqkawq, ghoegaq-eu jeq nae gaq yawr, Miqyaer